souviens-tu le jour de ma fête où tu m'emmenas rire à Robinson? Nous avions alors de l'amour en tête, car nos cœurs chantaient la même chanson. J'avais mis, sachant que j'allais te plaire, mon chapeau garni de roses pompons, mon mantelet noir et la jupe claire que tu chiffonnas plus tard à Meudon. Quand tu vas frapper au seuil de ma porte, je lance et je croise encore mon corset, et je te criais d'une voix peu forte: attendez un peu, voisin, s'il vous plaît. Enfin c'est fini, je te vois superbe, les yeux souriants, des fleurs à la main. Tu me dis quel temps pour courir dans l'herbe, et nous nous mettons gaiement en chemin. Nous sommes assis, tu me dis: voisine, mettez donc vos pieds sur ce petit banc. Et d'un œil joyeux, lorgnant ma bottine, tu viens la chercher sous mon jupon blanc. Le garçon paraît, oh, je vois ta tête, il nous dit pardon. Puis il ajouta: on n'a pas encore posé de sonnette, mais je tousserai pour le prochain plat. Le jour finissait et de l'arbre immense nous redescendions. Un curé passa quand tu m'embrassais. Maintenant j'y pense, il se mit à rire et se retourna. Tu serras alors ma main dans la tienne, d'amour éternel prononçant le nom. Un merle moqueur siffla dans un chêne, et de te siffler, il avait raison. D'autres m'ont depuis souhaité ma fête. Oh, mais là, tu sais, ce n'était plus ça. J'ai toujours gardé Robinson en tête, et rien, jamais rien, ne l'efface.